Masih di segmen One Day In dan masih di Kabupaten Malang. Nah, bagi Anda yang suka wisata alam, khususnya wisata air terjun, tempat yang satu ini bisa menjadi referensi, yakni Coban Kaca namanya. Ya dinamai Coban Kaca karena airnya sebening kaca. Just so happy it seems I must be living a dream. Akhirnya sampai juga setelah perjalanan yang cukup panjang. Tapi di sini tuh adem banget sih, adem banget. Tapi kita masih di Malang kan? Masih dong Pak, kita sekarang lagi di Coban Kaca, tepatnya di Desa Ororombo. Oh, pantes. Dari tadi aku dengar suara deres-deres itu apa? Ternyata ini sumber suaranya. Tadi kamu bilang Coban Kaca, artinya? Ya, Coban sendiri artinya air terjun, sedangkan kaca lihat tuh, airnya bening banget, dinding-dindingnya seperti kaca. Ya udah kalau gitu kita langsung berenang. Karena ini baru ditemuin, kita nggak boleh renang. Wah, berarti ini salah satu spot baru nih di Malang. Bener banget. Ya udah kalau gitu kita lihat-lihat dan foto-foto. Gak mandi aja di sini tuh dingin banget. Bener Pak, dingin banget. Iya. Eva, ngomong-ngomong, di dekat sini tuh ada tempat yang rumahnya untuk orang-orang kecil itu loh. Apa ya itu? Daripada kamu penasaran, ini kita langsung ke tempatnya gimana? Oke, ayo ke sana. Yuhu, tak jauh dari air terjun Coban Kaca, ada tempat wisata instagramable yang tak boleh dilewatkan, Rumah Hobbit. Masih berlokasi di kawasan wisata Coban Rais, tempat ini dibangun karena terinspirasi dari film The Hobbit. Segala ornamen dan desainnya pun dibuat semirip mungkin seperti yang ada di Rumah Hobbit di kawasan Selandia Baru. Mulai dari kontur tanah yang sengaja dibuat berundak, hingga persebaran Rumah Hobbit yang diberi jarak dan aneka warna guys. Pokoknya keren deh. Yo, yang adem-adem udah. Tapi sekarang aku masih mau yang ekstrim, tapi nggak terlalu ekstrim nih, Dep. Ada dong Pak, banyak pilihannya yang pastinya unik. Wow, seru. Kalau gitu kita geser. Lanjut.